Саха АССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, гражданскай килбиэн анал бэлиэ хаһаайына, самодеятельнай композитор Мария Игнатьевна Константинова Үөһээ Бүлүү улууһун өҥ буордаах Нам нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Кини дьонун-сэргэтин, оҕо сааһын, эдэр саас кэрэ күннэрин, кэм-кэрдиис түгэннэрин быыстапка көрдөрдө. Эргэрбит хаартыскалары сэргэ туспа муннукка Мария Игнатьевна ураты дьарыга бултаабыт тэриллэрэ, өр сылларга мунньубут араас кэм түөскэ кэтиллэр бэлиэлэрэ турдулар. Мантан биир саамай күндүтүк саныыр 83 сыл анараа өттүгэр аҕата оҕом үөрэхтээх киһи буолун диэн бэлэхтээбит уруучуката буолар. Бу орондо диэн бүрүө хаамай дьэ бастыҥ уруучук бөрүө дьэ мэнэйдэһии үчүгэй туохха да атастаһан ыллаххына дьэ баһыыба. Мария Игнатьевна олоҕун бүтүннүү ырыа кэрэ эйгэтигэр анаабыта. Бэйэтэ да ырыа курдук көрдөөх-нардаах, бэтиэхэлээх, өрүү күлэ-үөрэ сылдьар. Оҕо дьиэтигэр үлэлии сылдьан сарсыарда өрүскэ оҕолору сөтүөлэтэ илдьэ киирэрэ бэйэтэ туспа бырааһынньык курдук буолара. Барабан тыаһа, пионердар ырыалара, тойуктара, Мария Игнатьевна гармошкатын тыаһа. Бирээмэ хасыарда хэттэн ачаастан дэриэбинэн уһугуннарар бирээмэ. Баян Мария Игнатьевна хаһан да арахсыспат доҕоро. Кини доҕуһуолугар ааҕан сиппэт ырыа ылламмыта биир да кэнсиэр кинитэ суох ааспата. Кини аны туойуга үчүгэйэ бөҕө, оһуохайа үчүгэйэ бөҕө. Наһаа үчүгэйдик оһуохайы тылын этэр. Кинини кытта ордук бииргэ оһуохайдаан, туойан, ыллаан-туойан аахсыппынан мин наһаа дьоллоохпун диибин. Дьэ, хорохтор ыарыйдыбыт, бохсойдубут, дьоннук буоллубут, дьэ, онтубут сатаммат, мантыбыт сатаммат диэн кыҥкыйдыыллара элбэх буолааччы. Оттон Мария Игнатьевнаттан мин итинник тылы бу 60-тан тахха сылы холобура алтыстым даҕаны иннэ диэн тылы олох кыраам даҕаны биир даҕаны тылы истибэтим. Мария Игнатьевна 90 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнүгэр ыраахтан-чугастан аймах билэ дьоно, доҕотторо, дьүөгэлэрэ мустан, урукку кэм эргитэн эйээркэ ырыа ыраахха диэри дуорайда. Василина Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.